Ирча яхьаш боху. И хаьхкинчу тӀе яккха ма гац. Арслан, покрышкас меттиг йицца. Покрышкас меттиг йицца. Покрышкас меттиг йицца. Юха телаш хуьлу. Ва. Бензин ма да, да, просто. Яра Ӏийса дечиг дан дий? Обед дев, обед. Ас. Мине. Йоккхуш ю. Обед йохуш ю вай. Обед де йохуш. Хьасан хӀама багӀи хӀама кхаьчна. Хьасан багӀи хӀаманчу кхаьчна. Ой. Юуш ма вац со, Хьасан. Машалла. Ай!